Chini 43 nong Bidhan Sabha kendroni MLA chini Burmohan Tripurano chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Chini bodolo phaimani bagwi chwng bono khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. 43 Bidhan Sabha kendroni chini MLA Burmohan Tripurano chwng Tipra Motha phaimani chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Kintu nokni khe kaisa i kokno thainchago tongnai i hano chwng khabwi lanai. Aswk chena bwle ba. Ang muchungmani bwle. Nokle khabwi de lani muchung muchung ya samaya. Ang separate khainani muchung. Kaijei, obo chwng je phainai, chini je rajani uansukmani ekmatro ani bo hamjakmani, o hamjakmani ani diliyo biswas, rajani kaisa biswas. Kaijei nokbo rajani joto biswas khainai. Chwng joto sio je 43 borgni ekjon nirbachito MLA Sir Purba Mohan hinwi chwng joto saimanai bo sinio. Ebong er age bo chwng onek bochor dhore chwng bo bai ancholik team oi bo ekjon nirbachito prarthi ha, MLA ha. Kintu bo khe chini bukung barani kichu ekta khainani riya. Plus kuno tisa riya tini tribal area o khe. Hingke election ni swkang kwbangma protishruti rijak tongo. Kintu se protishruti no das prai 4.5 bochor ni bisi wngkha, ektabo bo success khaimiya. Omo khe twi twi tangdi, chwng thansa wngkha khe chwng joto kisu chini wngnai. Bini abo chini hani bubagra, chini raja sakhlai rwkha. Hingke chwng tabuk tamo nai, chwng para bising bising habwi nai, jotono ringwi chini dophano je bujiya chwng sinima bujina. Hambai, tabuk chwng jora rwphinai mama Sanjay Manik Tripura. Sir, chini jotono puila ono